Samoa e, mai mauga tetele seia oo i fanau iti, o maia se i o tatou tapuai faatasi i le Atua i lenei taeao fou. Ia e faatuatua i le Alii ma e faia amio lelei, ia e nofo i le nuu ma tausisi i le faamaoni. Ia e fiafia lava oe i le Alii, ona foaina mai lea e le Alii ia te oe o mea e manao i ai lou loto. Fetalai Iesu, a ia outou muai saili lona Malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Se o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama alofa, ua alafai mai lou atunuu i lenei taeao fou, matou te vivii ma tapuai atu ia te oe, ae matou te gaogaoi'i lava. O lea ua matou faatagisia ai le auina mai o lou Agaga Paia e tautoaluaina i matou i le matou tapuaiga nei, ina ia matou faia le migao ma le faaaloalo e tatau ai, ma faasilisilina ai pea lou viiga seia oo i le faavavau. Ona o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia mai le Feagaiga Tuai, muamua Nofoaiga a Tupu, o lona mataupu e 22, fuaiupu 1 e oo i le fuaiupu e 10. Faafofoga maia o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona fai atu ai lea o Tavita, o le fale lenei o le Alii le Atua, o le fatafaitaulaga foi lenei o le taulaga mu mo Isaraelu. Ua fai atu foi Tavita ia faapotopotoina tagata ese ua i le nuu o Isaraelu, ma ia togia tufuga talaimaa e teuteua maa ua talai e atiae ai le fale o le Atua. Ua saunia foi e Tavita o ua mea e tele e fai ai fao o puipui o faitotoa ma mea e sosoo ai, ma apa memea e tele e le fuatia, ma laau aoarasi e le faitaulia, ua na aumai iā Saisotonu ma tagata o Turo o laau aoarasi e tele iā Tavita. Ua fai atu Tavita, o Solomona lou atalii o le tamaitiiti ma le vaivai o ia. O le fale foi e faia mo le Alii e tele, e maualuga, e taua ma le matagofie i nuu uma, o lea ou te sauniuni ai. Ona sauniuni ai lea e Tavita o mea e tele, a o le i oti o ia. Ua valaau atu foi o ia iā Solomona lona atalii, ma ua fai atu ia te ia, e fai le fale mo le Alii le Atua o Isaraelu. Ua fai atu foi Tavita iā Solomona, lou atalii e, o au nei, sa i lou loto e fai se fale mo le suafa o le Alii lou Atua, a ua oo mai ia te au le afioga a le Alii ua faapea mai, ua faamaligiina e oe toto e tele, ma taua e tele ua e faia, e te le faia se fale mo lou igoa, auā ua faamaligiina e oe toto e tele i le eleele i ou luma. Faauta, ua fanauina le atalii mo oe, o le tagata filemu lava ia. Ou te avatua ia te ia le filemu ia te i latou uma e fai o ia mo latou fili, e vagavagai mai ia te ia. Auā o lona igoa o Solomona, ou te avatu foi le toafilemu ma le mapusaga iā Isaraelu i lana nofoaiga. O ia na te faia le fale mo lou igoa, e fai foi o ia mou atalii, e fai foi au mo ona tamā, ou te faatumauina foi le nofoalii o lona malo iā Isaraelu e faavavau. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia lona viiga, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le manatu autu o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso e faapea, tapenapena e fau le malumalu. Tapenapena e fau le malumalu. Preparing to build the temple. O le a maua le matua o le lauga i le muamua Nofoaiga a Tupu, mataupu e 22, a o lona fuaiupu e 10 e faapea, o ia na te faia le fale mo lou igoa, fai foi ia mo'u atalii, fai foi a'u ma ona tamā, ou te faatumauina foi le nofoalii o lona Malo ia Isaraelu e faavavau. Ua fai atu le tupu o Tavita i le perofeta o Natano, “Faauta, ua ou nofo i le fale arasi, a o le atolaau o le feagaiga a le Alii ua i lalo o le faleie.” O ni upu ua faia e le tagata ua lagona lona faatauvaa i le maoae o le fale o lo o nofo ai, a o le Alii le Atua, le pule aoao i le lagi ma le lalolagi, ua na o se faleie feaveai o lo o afio ai. Na saili ai Tavita i se finagalo o le Atua i lona faanaunauga na te fia fausia se malumalu e sili ona matagofie e afio ai le Atua i Ierusalema. Peitai, e le i finagalo le Atua ia te ia, aua o ia o le tagata ua toto ona lima, o le tagata foi o taua. Ae tofia ai Solomona se tasi o ona atalii, na te faia le malumalu pe a oo ina tulai mai e fai ma tupu o Isaraelu, e pei ona fai mai upu o le tatou Matua, “O ia na te faia le fale mo lou igoa, fai foi ia mo'u atalii, fai foi au ma ona tamā, ou te faatumauina foi le nofoalii o lona Malo ia Isaraelu e faavavau lava.” E ui lava i se fia faaeaea o Tavita i le Atua, atoa ma lona fia auauna ia te ia i le fausia o sona malumalu e sili ona matagofie i le lalolagi, ae na ia usitai ma talia ma le loto maualalo le poloaiga a lona Atua. A ua sili foi ona fiafia o ia, aua o lona lava atalii lea ua filifilia e le Atua mo le galuega sa ia molimanao i ai. Na faalia ai le pule a le Atua i lea mataupu, i lona filifilia o le tagata ma le aso e faataunuu ai le faamoemoe mo le malumalu. A na o se isi tupu Tavita, ailoga na te fia taliaina le taofiga e le Atua o lona faanaunauga sa i ai. O le mea mautinoa foi, afai e fausia e lona atalii le malumalu, e le o toe soifua o ia i lena taimi. O lona uiga, e le vaai lava i lea galuega ma lea malumalu mo sona taunuuga. Peitai, na sagai ane loa Tavita e fai sana tapenaga mo le galuega o le malumalu, meamanu o lo o soifua pea, aua ua matua foi o ia i lea taimi. O lea ua mautinoa na saili muamua le tupu o Tavita i le Atua, ma na iloa ai le mea e fai. Ua faasino mai foi e le Atua ia te ia le fanua e tatau ona fausia ai le malumalu, ma o le fanua lea na ia faatauina mai ia Aruna le sa Iepuse. Ua amata foi ona ia sailia ni tagata e faia le galuega. Na ia faapotopoto ai tufuga eseese ma latou sauni e fau le malumalu pe a avea Solomona ma tupu. O mea lelei uma foi o lona tamaoaiga i auro ma ario ma mea faufale i laau arasi, o uamea ma apamemea na ia foaina mo le galuega. O lana galuega tele lava o le uunai o lona atalii o Solomona ina ia faamaoni ma faataunuu lona valaauina e le Atua e fau lona malumalu. Sa tatalo foi o ia i taitai o lona nuu ina ia alolofa ma lagolago i lona atalii o Solomona ina ia mafai ona ia fausiaina le malumalu mo le Atua. O lo o talavou foi lona soifua, e leai foi sona poto masani i lea mataupu o le fausiaina o se malumalu. Na faamaoni le alofa o Tavita i si ona atalii, na ia faia ai nei tapenaga e tele, na mama ai le avega a Solomona i lona tulai mai e fai ma tupu o Isaraelu. O le alofa lea o le tama i le atalii e moni ma faamaoni. E talitonu e leai se afioaga e aunoa ma se malumalu tapuai i le Atua. O lona uiga, ua i ai le poto masani i nisi o le atunuu i lenei mataupu o le tapenapena e fau se malumalu. Ae se i silasila ane po o pei o Tavita a tatou tapenaga, po o mafanafana le tatou mafutaga ma le Atua, tatou te saili muamua ai ia te Ia i mea tatou te mananao e fai. Po o tatou usitai ea i le finagalo o le Atua, po o fai o tatou lava loto. Po o tatou faia mea silisili mo le Atua, ae po o tatou taulamua ea e fai le fesoasoani e manaomia mo se faamoemoe lelei. Po o tatou manatua ea e tapenapena le lumanai o nai alo ma fanau ma ia latou faatinoina ni mea lelei ua le mafai ona tatou faia, ma ia maua foi ni o latou lumanai manuia. O le malumalu o le Atua, o le maota e afio ai le Atua, e tapuai faatasi ai le au kerisiano ia te Ia. Ae le pau lena o ni malumalu e afio ai le Atua. Fai mai le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Korinito, tou te iloa ea o lo outou tino o le malumalu lea o le Agaga ua i totonu ia te outou, o lo o ua ia te outou mai le Atua, e le aia foi outou ia te outou. Ne i tatou tausinio e tapenapena ma fausia ni malumalu faaletino, ae leai se tatou taumafaiga ina ia avea tatou ma malumalu faaleagaga, po o se malumalu e fia afio ai le Agaga Paia o le Atua. Ua maea ona faatauina i tatou e le Atua i le tau i le maliu o Iesu Keriso i le satauro ma Lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau. E mautinoa ai e afio le Atua i o tatou malumalu matagofie ma le anagata, pe afai ua tapenapena lelei o tatou tagata, o tatou loto taitoatasi, ina ia afio le Agaga Paia i o tatou tagata, ma tatou tapuai faatasi atu ia te Ia i le agaga ma le faamaoni. E taitaiina ai tatou uma i a tatou filifiliga ma faaiuga, o a tatou mafutaga, o tatou aiga, o nuu, aemaise o aulotu ma fanau, i le agaga o le Atua, ma Lona manuia ma Lona alofa tunoa. Fai mai le Aposetolo o Ioane i le Tusi o Faaaliga, o le aai fou o le Atua i le lagi, e le iloa ai se malumalu, e le o i ai se malumalu. Aua o lona malumalu o le Alii, le Atua lea, e ona le malosi uma lava, atoa ma le tamai mamoe. O le pupula o le Atua ua faamalamalamaina ai ia, o le tamai mamoe foi o lona moli lea. O nuu foi o e ua faaolaina latou te savavali i lona malamalama, e tupu foi le lalolagi, o tupu foi o le lalolagi latou te aumai i ai o latou mamalu ma viiga ma avatu i le Atua le faaneetaga e tatau ai. Ia, tapenapena o tatou loto ina ia afio ai le Agaga Paia. Tumau atu pea le mana, le mamalu ma le faaneetaga i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou vii i le viiga o le Atua, saunia le aufaipese. Amen. Tatou talosaga, talo o le faafetai, talo o le faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao i le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Faafetai tele lo matou Tama i lou alofa ma lou agalelei, o lo o tulituliloaina ai pea si o matou atunuu ma le matou Malo, o matou nuu taitasi, o Ekalesia Kerisiano. Faafetai i lau talalelei ua mafai ona matou fetufaai ai ma matou maua le loto fesoasoani ma le agalelei ma le alofa e pei ona e finagalo ai. Faafetai i le matou faigamalo, e ui lava e i ai taimi e tau fevesiai ai le Palemene, ae matou talitonu pea i lau taitaiga i lou Agaga Paia o lo o malu ai mea uma ma toe foi le filemu ma le fealofaniga moni e tatau ona i ai. Faafetai i lou Agaga Paia lo matou fesoasoani sili, aua matou te le mafaia ona faia o se mea tasi pe a aunoa ma lou Agaga Paia e taitaiina o matou mafaufauga ma o matou loto. Faafetai i lau Tusi Paia e fai pea ma tapasa i o matou olaga i aso uma matou te faitau i ai. Faafetai mo le faatuatua ua e foai mai i o matou tagata, matou te iloa ai oe, ma matou vivii atu ma tapuai ia te oe, aua ua na o oe lava le Atua moni e toatasi, mai le vavau e oo i le faavavau, Tama le Alo ma le Agaga Paia. Faafetai mo Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, taulaga togiola na ia faia i lona lava ofoina mai o lona soifua paia ma lona soifua mama, ina ia matou maua le faaolataga ma le manuia i le ola e faavavau, pau lava ia matou talia i le salamo ma le faamaoni, ma matou foi atu ia te oe ma le loto faamaualalo, ma matou vivii atu ia te oe le Atua moni e toatasi. Faafetai mo le matou atunuu ma le matou siosiomaga, o matou vivii atu ai ma lau puipuiga ma lau tausiga i mea uma lava seia oo mai i lenei taeao fou. Aua e moni lava au Afioga Paia e fou pea ma fou pea ma fou pea lou alofa i taeao uma o le matou ola, e pei foi o lenei aso ma le matou tapuaiga. Tumau i lau afio le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, le mamalu ma le viiga, o le mana ma le malo, nei ma ia oo i le faavavau, faavavau lava. A ua e silafia lava o i matou o le atunuu faaletonu ma le agasala i ou luma. Matou tatalo atu faamolemole lo matou Tama, faamagalo mai i matou, lo matou atunuu atoa, o le matou Palemene, o Matagaluega a le Malo, o Matagaluega Tumaoti, faapea foi lo matou atunuu atoa. Aua ua le atoatoa ona oo atu le viiga e tatau ai i lau afio, ona o le matou uiga agasala ma le matou solitulafono. A ia avea ia se mataua o le toto paia o Keriso lo matou Alii Faaola, na faia le togiola mo i matou, ia faamama ma faamagaloina ai i matou. Aua foi e te aveeseina lou Agaga Paia mai lo matou atunuu, taitaiina pea i matou i lenei vaega o le matou folauga i lenei tausaga. Le Atua, tali mana oe, a o le tautala atu o matou gutu ma o matou mafaufauga i so matou manaoga ua loa ua leva ona e silafia. A o Iesu lava na fetalai, a i ai se mea matou te mananao atu ai ia te oe lo matou Tama, ia matou tatalo ma ole atu e ala i lona Suafa. O le Suafa lava lea o Iesu Keriso ua matou faatoga atu ai ma le faanaunau, te faapaiaina lo matou atunuu i nuu taitasi, aemaise foi Ekalesia Kerisiano uma ina ia matou galulue faatasi mo le talaiina o lau talalelei, ina ia mafai ona manuia o matou tagata ma matou fanau ma o matou aiga. Aua e leai lava se isi matou te sulu i ai, ua na o lau Afio lava, le Atua Faaola, le Atua e soifua pea, e soifua pea e faavavau. Faamanuia mai o matou laueleele ma laufanua, o le matou siosiomaga, ia matou maua pea le ea mama matou te manavaina, ia matou maua foi le vai mama matou te inuina, o meaai ma mea eseese e aoga mo matou tino ma o matou tagata, ia e alofa ma saga liligi mai. Faamanuia i nai o matou aiga i atunuu e mamao, faamanuia foi i auauna totofi o lo o talaia lou finagalo i so o se fata faitaulaga, totonu o Samoa ma atunuu i fafo, aemaise foi tama fanau a Samoa o lo o talaia lau talalelei i atunuu e mamao. Faamanuia i nai o matou aiga uma lava i totonu o le matou atunuu, Ia e alofa ma malutia i matou ma puipui matou mai faalavelave faalenatura, po o faalavelave foi e faatutupu e tagata leaga, ma ia tafiesea Satani mai lo matou siosiomaga i le Suafa o Iesu Keriso. Le Atua e faatasi mai i lenei aso ma toe aso o lenei vaiaso, ina ia faatumauina lou viiga e oo i le faavavau. O oe o faanoanoa ma mafatia, ia e alofa ma faamafanafanaina i latou. O e gasegase i falemai ma totonu o aiga, ia i ai lau faamalologa ma lou agalelei ia te i latou. Alofa ma fesoasoani mai i lo matou vaivai, taitai atu i matou, ia matou maua au faamanuiaga faaleagaga. Ia iu foi lenei aso i le faatumauina o lou viiga seia oo i le faavavau. Ua matou tatalo ia e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. A o lou manuia ma lou filemu le Atua lo matou Tama, le alofa tunoa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lau Afio Agaga Paia, tumau mai o matou luga ma luga o le matou atunuu, ma luga o le au faatuatua uma i le lalolagi ma lou nuu filifilia o Isaraelu, nei ma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.